do, da ni'n mynd yn ôl rwan at yr hyn sioi gerdd na. Wel, nid te na choffi sy'n gyda ni fan hyn. Bethany, beth sy'n fan hyn? Mae gennau ddŵr poeth fan yma hefo fi. Yn trio cynhesu'r llais? Wel, trio agor o gwddw mwy na dim, achos mae yna nodau fawr niwedd y gar, felly gwneud yn siŵr mod i medru cyrraedd nhw. A chdi wedi bod yn gwneud tipyn o ganu o'r wythnos hon yn barod? Do, dwi wedi bod yn gwneud llwyth o ganu o'n i'n perfformio yn y cyngerdd agoriadol, a dwi wedi bod yn canu dy Sul hefyd, a dy Llun a dy Mawrth, felly mae wedi bod yn ddi-stop ydy. Mi wyt ti wedi bod yn brysur iawn, ond ydy hwn yn rhyw fath o binnacle i ti, gyrraedd y llwyfan yng nghystadleuaeth sy'n mor boblogaidd? O, yndi, mae wir yn binnacle mi. Dwi wedi bod yn trio yn y gystadleuaeth hon ers blynyddoedd bellach, a wir wedi bod eisiau llwyfan bob blwyddyn, a dwi'n mor falch mod i medru cael llwyfan eleni yn Eisteddfod yn Dinbych. Mae'n golygu cymaint i mi, a dwi'n mor gyffroes i medru perfformio flaen pawb heno. O, ydi wir, dwi'n siŵr. Be fyddi di yn ei ganu heno? Dwi'n mynd i ganu Pwt o Las o'r sioe gerdd Ianto. Ianto? Diddorol, yeah. Sut ti'n dewis y gan felly? Wel, pendron i ddechrau fo pa ganeuon dwi'n hoffi a beth sy'n gweddu fy llais, a wedyn trio meddwl be fydd yn creu argraff ar gynulleidfa a be fydd yn medru arddangos fy llais i gynulleidfa hefyd a rhywbeth fyddai'n medru actio trwyddo fo. A dyna, dyna pam nes i feddwl am y gan yma'n arbennig, achos dwi wrth y modd efo hi. Wyt ti'n mynd ati i edrych ar y sioe yn ei gyfanwaith fel petai a chymeriadu ag yn y blaen? O, ymdw yn bendant. Dwi wedi gweld y ffilm Ientl efo Barbra Streisand, a dwi wrth y modd efo'r ffilm. A dwi'n gwrando ar y soundtrack o hyd, a felly dyna un o'r rhesymau hefyd o'n eisiau gwneud y gan, achos mod i'n teimlo mod i'n medru enieithu a efo'r cymeriad hefyd yn y ffilm hwnnw. O, dwi'n siŵr y byddi di wrth dy fod ar y llwyfan yna, pob hwyl i ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Ac i'r llwyfan yr awn i rŵan i fwynhau perfformiad Bethany Celyn, hi sydd yn cloi y gystadleuaeth ar unod o sioe gerdd dros 4 ar 15 oed. Lea Owen yn cyfeilio iddi hi i Pwt o Las ydy'r darn o'r sioe Ientl. Dechreuodd hyn pan sylwais i mae o'r ffenest yn fystafell oedd ond pwt o las. Breuddwyd iaith fydd wrth gamud raw. I'r ffurfa fen lenwi'r byd ac ymestyn fyri, fe ddaeth yr awr. Papa cnyw di neirie i'r adain fyw. Papa wyt ti'n agos ac er mewn enid gallwn ollwn popeth nôl i'r llawr. Fe deimlai si, papa wyt ti'n weld i y pethau gwych. Papa wyt ti'n neigodd y pethau rhaid ei profi trwy i fent yn er mor gadar nad i o gel i'r tir. Weithiau trwy perigol darganfod fy mhleserau mor byr. Lle bynnag rhwng yn iaf bydd atgofion i brocio fy nghof, ond dal i grediw yna cwestiynu lle bynnag y trof. Dwedwr ffai ble, ble mae yr hwn a fydd yn troi'n weld i. Ar han i'n driw, fy holl o beth yw'n brwd fy nghalon eifgar i. Trwy fyw yn llawn, fe ddysga fwy. Trwy ddysgu mwyr yn sylweddol i rwy'n dau a dim. Pob cam ymlaen, papa gen i lais nawr, ti ddalen lan. Papa gen i siawns nawr, pob mynd i'r teithiad hyd y daith. Mwy sigydd rhaid i'n mynd, pan ddim herio mwy. Os hedfan, hedfan nawr, pan dewis tai a mwy
Papa, rwy'n dy deimlo. Papa, rwy'n hedfan. Rar. Un o ferched Dinbych, Bethany, Celyn yma na. A Lea Owen yn cyfeilio iddi hi yn cloi y gystadleuaeth i'r unawdwyr allan o'r sioe gerdd dros 4 ar 15 oed. Mae'n cydredeg a chystadleuaeth Richard Burton hefyd i honno ddim cweith wedi gorffen ffion. Beth amdani ta? Beth am y perfformiad yna? Wel, eisiau fwynhau hwnna'n fawr iawn. Dwi'n meddwl bod i wedi dewis yn ddoeth iawn at ei chryfderau hi. O'ch chi'n gallu gweld i'r range i fanna bod i'n isel a hefyd bod i'n gallu beltio fyny yn y nodau ychel na fanna. Bych o bod i wedi gwythio chdi bach ar y diwedd yma, wedi golli chdi bach o'r rheolaeth i. Ond oedd i wedi cymeriadu dda iawn, a chi'n dall y stori. Na, gafodd i hwyl dda iawn arni. Ar archog, gweld arni, mae beirniad i gystadleuaeth yna rwan. Catherine a Catrin yn mynd i wneud i penderfyniad. Ac wrth gwrs, mae Orion. Sut gystadleuaeth i wedi bod achos mi roedd ati yn yr rhagbrawf hir? Hir iawn, bore yma. Oedd, mae lot o doriadau rhwng pawb. Na, rhaid fi ddweud, nes i fwynhau yr un dan 19 o well, a ni'n teimlo bod y dewisiadau y cynnion oedden nhw wedi'i wneud yn siwtio nhw yn well a falle. Ond efo heno yma, swn i'n dweud bod o rhwng, er bod fi wedi mwynhau hyw, swn i'n dweud bod o rhwng Bethany a Megan. Nes i fwynhau ddwyn nhw y fawr iawn a dwi'n meddwl bod Megan wedi wneud o'n gynnil, ond swn i wedi licio chdi bach fwy o gynnildeb. Dwi ddim ar y ffens, Bethany. Right. Diolch yn fawr iawn i chi. Ac os o'n pwynt y chwech, da ni wedi cael chwech perfformiad heno. Ond mae yna wobr ychynegol rwan, does, er cof am y gŵr nath gyfraniad enfawr i'r theatr yng Nghymru, Wilbert Lloyd Roberts. Yeah. Rwan ta, lle mae honno mynd i fynd ta? Achos da chi wedi gofyn i dy penderfyniad yma yn y gorffennol, a'i rhoi ti'r ferch sydd dros nesaf chi. Ond heno? Swn i'n mynd am... Cael amdani. Swn i'n mynd am Richard sy'n cyrra Richard Burton. Ie. Ie, dwi'n meddwl. Ie? Fyddwn i'n mynd am Bethany, fi'n cofio. O, be! Edrych ymlaen i weld be ddigwydd. Lea Fion, diolch o galon i'r ddain o chi o eich cwmni heno. Dwi'n mynd canlyniad y sioe gerdd, yr unawd allan o sioe gerdd dros 4 ar 15 oed. Mi ddoth na dri i'r llwyfan yn do, a Catrin Darnell a Catherine Ayres yn beirniadau hon. Dewch i ni wrando arnyn nhw nesaf. Ar ddwy ohono ni'n gytun, y dylai'r wobr gyntaf heno felly, fynd i Bethany Celyn. Yr ail wobr wedyn yn mynd i Hugh Blaney. A'r trydydd felly yn mynd i Megan Llun. Llongyfarchiadau i'r tri ohono chi. Dyna Catrin a Catherine felly wedi gwneud i dewis a merch lleol Bethany Celyn yn mynd â hi llongyfarchiadau mawr iddi hi. Dewch yn ei weld sy'n mai teimlo. Wel Bethany, tyth yn dweud cyn perfformio dy fod i wedi trio gymaint o weithio. Sut mae'n teimlo i ennill? Mae'n teimlo yn hollol anhygoel. Dwi'n teimlo bod i'n brifidio. Di am cweit di'n haro. A dod am di'n haru ar y llwyfer chwaith pan i yn perfformio. Dwi'n gwyn fy myd ar hyn o bryd. Wyt ti'n edrych o beth i chydig fath o dan deimlad? Mae rai bod yn emosiynol. Yndi, mae'n hynod emosiynol. Dwi wedi bod yn gweithio yn galed iawn dros y blynyddoedd hefo'r perfformio. A mae cael y fath wobr o hyn. Mae o'n gadarnhad i mi mewn ffordd bod fi'n mynd ar hyd y trywydd cywir a bod hi werth bod fi yn cario ymlaen efo'r perfformio, dwi wrth y modd bod nhw wedi gwobrwyo fi am hynny. Arbennig, arbennig Bethany. A beth sy'n mlaen y ti am weddill yr wythnos? Wel, fydda'n sorry, fi wedi cynnal ni. O, ti'n gwybod beth, na i arno ti fynd i ymlacio. O, hwyl i ti. Diolch. Llongyfarchiadau mawr i Bethany. Weithiau mae'n anodd ffindio'r geir.